Ko aingairu
Ala wapu iso ka kwa inga le ifa mawai atua. Lewa lako fo i ka lua, ma mai ifa mawai, ka whaingo fia ka ku au noa.
Ya, veio a trabalhar quando como molho da minha vai o aquele morre minha vale a pena ela ir vale a pena
to all in my Pamaa, a man that deserves a standing ovation. And I will make you stand for 3 hours today. Please bear with me. E o leisi vae ngā luna naunau te inga I o tō o mai sangi fia I o na sauninga. Whaliula tangata nei te rua so. Whaatalofa I ma ata I se ata miliona tā la. Turn to the person next to you, smile in $1 million smile. E ui e se a tātou tāpoini. Ai tasi lava le koluse na ala mai ei le tātou whaotana. Le koluse lea sa tau amo fōi ma tau ave e le tamā. A matala tātou sauninga le sua fol tamā ma le alo ma le ngang pa ia. Ia whatasi le li I mautou. Warm greetings and welcome to the celebration of a life. A man which is sorely missed, a precious life who served God in his own simple ways. A man who saw God in his own heart and bare God in his heart. O wa tātou poto o te tūrili ai vaitō e maniti o tino I pisanga. E pe upu I lau whanua o sau whapito ma lo te whanga. E mātatili te whoi tino whawhanua o sau ali. Awa wa pa ia le menei. E pa ia le ona le ola. E pa ia foila na mea rofa o le ola. E pa ia foila tātou pototonga. Le anga o lea tātou te vangavangaia. Le mea rofa le atua. I te tonu o lo tau hainga. Le mea rofa le atua I lana I kalesia. Le mea rofa fo ia le atua I le atunu. So we assembled here this afternoon with that one spirit of holiness. Because what we are here for, I guess, our God knows our purpose. Our God knows that we are celebrating His precious gift that He gifted your family with, that He gifted His church with, and He gifted the nation with. The man that we are sorely missed, and we thank God for the gift of him. That is the whole purpose of our celebration. Celebrate his life in thanksgiving for this gift. Tātou alala mai lalo, se whatino le sauninga, na mamoli ai e ona mātua o ia I le tua e whapa iei. Tuol mai a Pamaa. Na poto whapenei le nu o le tua. Ina ua moli mai oe o mātua ina ia whapa ia ina lo soifua I le tua. Ina na sakala meta pa ia o le papa tisau. Lena whala e ai oe matoma ia ina ilo matu palapala. Ina ua e mautofi whakasi makiriso. Ile niona tofi pa ia o le tupu. O ia o le osi tauranga, o ia fōi o le perfeta. O le nāso na whataele ai oi le nei vai. Na lango I nai lu soifua, ngā wawea ai oi ma pa ia anga o le tua soifua, le fōi wa toi teo fola waina o malanga I longo tu. O sa ama whai ngā o roto wainga, le ale uia le mō le ala I to ia a urufunga sasau, pe o te atu fōi le vai vau. Ai o meia le sua forta māloa safi nuna vau. Tātou ua ngafa e tasi I lo mō le tu. I lo tātou o suri le langi tangata no o mō lona māloa. Ia tātou te tālu. Almighty God and Father, it is our certain faith that your Son, who died on the cross, was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servant Tuolmaya Pamaa, who has gone to his rest in Christ,
may share in the joy of his resurrection. Umori atu ai o au pa ia il fat fai taulanga e tasi o lofa lo mātou atu ai. Lau au na o Pamaa. Lau au na o tuole mai a Pamaa. Tō mea lau pule ve lua lau mane te pā ia finangalo maloto e whāwau o le aini. Whamawhanaina I lātou. Ai whamanaina le ne taulanga. Ao le vi inga mātou te momoli I lauwhi. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Tātou whafonga I le fionga soifua le tua le a wholfulaina e a minga atu. O le whaitawina o awhiong pai a le atua. O le tusi ma le whengai ngā tuai. I seia e lona mta upu e whasu tolu. A o lona whaipu o mboa se yo el wha. I seia whasu tolu, whaipu o mboa se yo el wha wha whonga tu whaitawina. A o le nei, o loo whapea o na whetala mai o Iova. O loo whaia oe, ia ko poe mana whaia oe Israel oe awar fefe wa o whatawina oe wa o wala wina oe lu lava ingoa e whaia oe mo a e so po ia tu le vai o te ia te oe a e so po ia tu vai tafe e le lo fi ai oe a e sa vali tu tonu le afi e le mu ai oe e le suni ngai foi oe I le mua afi. A wau o le li lo watua o le paia o Israel. Lo faola na ua watua ai kupito e whai mo tongi ola. O ai tiope ma sepa e suia I oe. A wana whapele pele ina oe e au. Ua o whamamalu ina ai oe. A wafo ina o lofa ia te oe. O le mea lea, o te awatu ai tangata e suia ai oe, manu e suia ai lonu. A whonga I le whaitawina whalua o a whionga pa ia le tua. E tusi mai whiwhilia mai whengainga fau. Tusi a le apostolo a le... E tusi a Luka whai evangelia. Lona mata upu e tolu. Ai a mata no whaitawina upu mua I le fwoi pui wha. Si e whaangata mai lona wha iu. O le toe whaitawina o a whionga pa ia a le atua. O le tausanga e tasi le sifuru ma le lima I le nofo inga a ti perio. Whamaru ruatu a mata lau whaitau I le fwoi pui wha. Le o amata mai foi mua mua. Pei o na tusia I le tusia upo I saia le perfeta ua wha pe mai. O le leo le ua langa I le vao I nā teu teu ia o tou le ala o legi. Ia wha lau le leia o nala. E wha atu mauina o vanu uma. E wha maua lalo ina fo I maunga mau pupu e uma. E wha asau ina fo I o mea piu pio. Ma mea ngawa, e whai maala lau le leia. E wa aia foi e ta ngata uma. Le whaola tanga mai le tua. Ua whai atu ia I le motu e tangata, e na o mai e papatiso ina. Whauta o ngata whea ie. Oi ea, nā na whaare atu ia te utou, e so sola ese I le toa sātari. Ia o tō fua mai ni fua e te tau ma le salamo. Ai awa tō te whape I fo I o tō lotu. O a ape ramo ia o lo mātou te ba. A wā o te whai atu ia te o tō. E ma whai lava I le atua o na whātupuina mai I nei maa ni whanau ma ape ramo.
O loo tu nei, fo i le mātau i le tafu e o la au. O la au mo fo i e le fua mai i fua lele. E taia ma la fua ina i le afi. Ua fasili mai le moto tangata ia te ia o whapea mai. Se a fo i se mea mātou te whaia. Ua tali atu ia, ua whapea atu ia te ilatou. O le tangata e luona of tino, ia avane ia te ia e le aison of. O le ua ia te ia mea ai, ia whapea fo i o na whai. Ua mai fo i te lona papatisonga, ua whapea mai ia te ia, le aoa oe, se a se mea mātou te whaia. O na whapea atu lea o ia te ilatou. Awa tau te whasili i mea ua te tongi, mai ia te autou. Ua fasili fo ia te ilatou tangata tau o whapea mai, se a fo i se mea o mātou te whaia. O na whapea atu lea o ia te ilatou. Awa tau te whaasawa i se tasi. Awa tau te tua i fua i se tasi. Ia o tau tali file mu i lo o tau tau. Ia whamanuia tele mai i le tua i le whaitauina o ana whionga pa ia. Ma ia tu maua tu pealo na viinga. Tu mau e whaavau lau. Amen. E mau le tangata ai ola ana fatu ai. The man himself may have passed, let alone his legacy live on. So for tama male alo male ngang pa I. O te le sau sa kau ma fai pe mi ke sau e fal sau ngingos to ina nei pe le ai. E wala waku ia le whale maliu. O la fo ki whango ngoa uia o maliu aku siu ki ngā le solu. Nen te nei. Sa uku fisisi la pe o ki sau. E whaili toi sau ninga o stoi ina nei. Ai a whai foi la au te sau. O te le sau e vatu se solo ia te uto. O te le sau e vatu se tishu. Le anga o le solo ma le tishu. E kusa le la mata whaioi. E mwhai ona la soloi loi fifonga malingi o le whawau vau. Ai le mwhai ona tafi e sea se whaanonoa. When I've called to officiate on the funeral of this beloved man, I was caught up in the midst of this dilemma whether to say yes or no. Because I myself have just lost my mom. But if I thought of myself, no, I should go, but I would never bring any handkerchief or any tissue. Because both served their purposes, but would never, which is just to wipe tears from our eyes, but would never remove sorrow from us. Let alone the word of God that you just have heard to soothe your hearts at this very difficult time. A mai ia whionga soifua le tua sa o tau whaafonga iai. E whala e malalanu le loto whaavau. A wao tātou Samoa, whamai upo le atu no. O I tupō mai tua so e a whiai le tātou wola e wala upa ia le tua. E tau nganga ifoa e a ia le lao le tātou Moimoi. E tau teva ai foi o tātou loto. Peitai. O tau tua mai pea upu apa I o tātou tu. Tatuola il whaitaunga mō mua mal tusi il perfetto Isaia pe noto whaafonga iai. O le perfetto le Isaia. Na wala wina e le tua au I tonu whatasi mo le nuu o le tua. Wala wina ia vem perfetta o iei whatasi o ia mo le nuu o le tua. I le taimi whainta o le tāwhianga I Papelonia. This prophet Isaiah was called by God while he was with the people during that difficult time of the exile. O lala e tala noa Isaiah a vele fe au wha maa whana I le nuu o le tua.
O lai tala noa o le tangata whaavau foi, ma le tangata whaanoa noa, a wā o lai maa whatia foi ia. E taimi e tōt whaafonga i le awhionga soifua le tuspa ia. O whapea mai le ngana lea, e avesea le ngao o lona no. O le fasili foi lao, lea le ngao o Israel. Awa o le mawhatianga siri lea sa whea ngai ma Israel, ma le ainga po le nu o le tua, o le mawhatianga po le whanonoanga, e a fua mai ina ua misia lo lātou tua, o lātou o tangata tu lafo ina. That is the shameful experience and the greatest sadness of the people of God, originated from the fact that they were abandoned by their God. The nearby villages and the nearby people spoke highly of these people, teasing them, degrading them, saying, "You are the abandoned one." Ka kou whunganganga wha Samoa. E ia upu whai tau te mai. Whatai te inga o se kamekiki e reisong ka māpe o se po uloure upu e koe kia whape tō whali. E whai upu o tātou whape ngā uma whai a mionga ma anga le nuu o le atua. E whai. Ao le whi au tā ua o lo tolo toi e te tonu. I le vāo oe ma au le tangata whātua ma lou la vātua tāpuai. O le whi au tā ua, o le whi au lea o le mawhutanga ma le atua. Ke ringi sio ka koe le koe o ngi roku, le koe karikongu. Pei wa whaingo fie o na tia i le atua. But I tell you, e sili o ngā whainka pe a tia i oe le atua. Ma, o le whainka ngā lenga ia Israel. Le lausa wai loia, le perfeta e avel fe au wha maa whanwhana mana upu mātanga o fie. Le na whanau tau whafonga i whaitaunga momoa. Aua tō te whiwhiwhi, aua tō te mata. Aua ana o whanaua oe, wa o whatawina oe, wa o whamawina foi oe i lou lava ingoa. Te savaria i le afi e te lele peti ai, savaria vanu mawaitafe e te lea whaina ai. E oe mea ola whi ai, e lele matia ai lo ola. O upu whamawhanwhana, e sufi ai le nu so mangkua fo o ka kai e kalangoa i el perfecto Isaia e le ta ua to enga o Israel, the remnants of the people of God. Ka kai wala ko making up wala to foi mai tono Israel ina o mai al fatafia ina o la to le la to foi mai la to mo mia se upu e sufi ai lo la to soifua ma lo la to wola se upu e se ai lo la to fano no. E le lava upu e sufi ai, loto whawawau, i le mawhtanga motusia ma le tamane. My words are inadequate to express my sympathy to you all for the loss of your beloved man. Mai upu ia mātanga o fia le perfecto Isaia, e sufi ai lo loto. Taua ia o le upule o le loto. Peo no tu whafonga foi le evangelia na folfolaina i le so. Nā teu ia le ala o le li. O le ala whea le ala o le li i le tangata. O le whisili le nā tātou te whisilingia. Where is the way of the Lord in yourself and myself? It's your heart and my heart. Ele o tala noa i le freeway. Polium highway, is talking to you and I, the way of God. E lua ona winga, o le ala e pai mai eile li ia te oe, ia mali wha o fo i ala o leli. The way that God communicates to you, and the way of life, the style of life. Those are the two important things that our Lord is talking to you and I today. Awa e paile li le loto o tangata whawawau. Maua le tangata whawawau le whamawhanwhananga
le angai pa ia tu le li. That is his way to you. Ai manao foi le li ia te oe ma. Ia tātou soli muli vai, soli muli au, pe tātou te wha o au, se ngangana whawhaingofie, tātou te wha o au ia te ia. Our Lord Jesus Christ called on you and I not only to believe him, but to imitate him as well. Imitate him. Tātou wha o it. O winga nā i le ngangana whātu spai. O upu nei o le ala o le li. Le ngai whawawau. Pa i atu le li i lo loto o le so. Whamawhanwhanaina i tātou. O tātou malamalama le lei. This is it. O le whinangalo lava leo le atua na foa ina ai o e maa. I ona whiwhonga pa ia. He has created us all in his own image and likeness. And this is his will for us to be united with him at the end of our life journey. Alun whinangalo lea mo tātou. Leila se mea tau te whāwauwau ai. Ai tātou moa lea nganga lea o le vivi im whāwtai lea tua. I le mea lo whao le nei ta mā he te tonu o loto wai. Mai se o tonu le kalesia, ia o tonu fōi le no. Ia pai mai alo na mana. Whamawhanwhana ia te utou. And I know this young girl say, they surely missed him. First time they came to see me, they were crying, you know. I've said to them, you know what? Be strong. You guys have accomplished the mission of looking after him. You know? He's happy. He's kind of happy. Knowing that he was well looked after, he was well cared for here in this place. You know? Yeah. Leave him to go. Leave him to go. Kunga yan. Mangaule kua nyangelu de langi. Mangaule kua kapa ia. E tapo ia o tō whaiva tātou ni lalulangi. O kakala o whio kingi ka whapea ka kou ele o kakalo mai male o whaingi la kolo. Ala whai le lātou. A whia malamalama atili ia i o la whai loku i le langi. Ia ona, sing ka mihole ka o koa ia a vesir kelfongi. Ai kangolo le kuspa ia whai kau lo le kusinga le whaalinga e whaama le lima. Te malamalama le eilo, so le eilo la foi fai le taulanga i le langi, fai foi sao ninga o le langi, vi inga o le tu. Manuia le tata waso, manuia le maftanga, panguia lo malanga, tu o le maia uika kele i whika ia i fua o e soifua, ia o e fisa mako kua e whakingo molo waso, ia kakalo mai mo mako, muia o e sawa ku Markoviki, a le fo so mai kaua ngi whane kua ki e no poroko al vaa mako leo, I know when he was called home, God would say, to all Maya Pamaa, I love your full speed, no break. Welcome into your place. So for Tama, Malelo, Malangang Pai. Ole have no nilta to sounding ole tuina to roa motato morimau, Musafia finger for Moltama, Amai ai on a so ole matato video slideshow. Ia on tatou toi wanga, e whale tatou talo, whatino ina i so e whenga i liawa.
Tolo Kalapa, Paula Moimoi, Wingi, o kua lau anku. Au pei kua, keimi uma, e whaingoa o langa a whiwhinga. Moi. Whamangalo mai kako a inga, e makoa broken a lau wha Samoa. Se o whai pai lingo a kosia o kalapupu o lea. Gua was the uncle to all, and he always had a smile on no matter who you were, no matter what you've done. He accepted everyone lovingly, equally, and tried his best with his English and even Tongan songs. Peo se kama mai konga. My favorite memories of Gua were back in my younger days. Gua would always make me breakfast, take me to and from school, and always provided the best presents for every Christmas, birthday, or just in general, like a PlayStation that my brother had asked for. Gua was not only a grandfather figure to me, but he was like a best friend, looking out for the best interests, or how he would refer to it as wingi or lolu mangai. I have been very fortunate and blessed to have Gua in my life. Without him, I wouldn't have scored a free bike because he bought all of my boxes of chocolates for fundraising, just so I could eat it all. Gua would always come home after the TAB or Faisanga Powerball with packets of chips, drinks, so se mea ai fia ui ai. But then within the next hour he would say, Wingi, lavalo ai ke ola po akele. Too late. Sorry, Gua. Gua was always my biggest supporter. With everything that I've done through school, work, and life, and for that I have been truly blessed. Growing up, Gua was always around. Even when I visited him whenever I could, or through video call when COVID was around, for me, he was always that light at the end of the tunnel. We would sing songs together, play pinochle at a traffic stoplight, or many times at my very first job, he would always wait for me until my shift was over. E whakarikali lele e a wakusanga Big Mac, pe o male sifi la ungaluenga Moimoi o McDonald. There was no questioning the love Gua had for me or that I had for Gua whilst growing up. And there are so many fond memories that I will forever cherish, especially my last few moments with la ukoinga leo. Gua, ngā kausu la sa upese mo oe, pa ele mawhai, I la o vai ua omisi a kele lava oe Gua. I knew my heart would ache at this point in time, and I wouldn't be able to have the strength to sing. Therefore, I have pre-recorded my song, E Awea Mo Oe Gua. I love you, Gua. Manguia lau malanga. O te mapua I ona Paolo Le mafutanga ma le tama
aso e tele ua lea I se whai loto e pule lava le atua poto ae aluea ua le mawhai o na whaangalo ina oe I o matau nei lata tua le mai ano fo mai a ilunga toi fia vai le matango fio le langi ua e alua tuai a e aluea ua le mawhai o na whaangalo ina oe I o matau nei lata tua o le mai ano fo mai a ilunga toi fia vai le matango fio le langi ua e alua tuai le matango fio le langi ua e alua tuai le matango fio le langi ua e alua tuai love you koa rest in love Latu whamora no numore tua. Ala e tātu tātu. Ia, sumai. Maru. Mua ona whātalo whātu. Lau sunga ar taitai o tapua ina. Mā loso I fua maua malalangi mai lau sunga. Whātalo whātu fo ili malu ar tato tapua ina nei. O isom tuangane o mai masani ai mai siona I o tato whanau. Ua afia mai tapua ina ili nei aso. Ona o toi sau ninga o si o tato Pamaa. O se tuangane, o se uso foi. Ai ale ali o ainga o tu wal tatou matanga. Papatai mo le avanoa o tu ina mai. Se whai e foi sina tala pupu. Ile mātou foi mawhatanga ma le tamai atua. Na soifua mai tua, ile aso sifulu lima o me ile tausanga ia feiva se lau tolu sifulu ma le lima. Ai peitai, ona oni tu na inga I mea tau pe pā o ngai pe ona wha amtala ina e tua. Walai ona tu olo nā whanau I le tau sanga ia wheiva se lau tolu sifulu ma le fitu. Ase sifulu o mbalu o me I tau sanga ia wheiva se lau tolu sifulu ma le fitu. Na soifua mai tua I ona tua a ia mawina tu Pamaa
muli pola te toi a ieni, ma whaatawhea tau ti a mosa. O ia o le ulu matua o le whanau. O tua foi o le ulu ai grandchild lea a muli pola te toi a ieni, ma sea ngai maunatu. O na uso e toa tolu, e toa wha ia te ia, e toa lua ua whai langi la fōlaunga. O lo na uso whai whiau ia mo se maunatu, ma le ui o le ainga ia pea maunatu. E toa tasi o lo o soifua mai nei, a lo na maunatu. Ki whamtala ina e tua e ai ona tua whawhine e matua atu ia te ia. Aina mali liu. Pei taila o iana so atu iai, na soifua mai. O le ala lea na mauailo na ingoa, ia atua o le maia. Pe a wha umina, o na o ia lea ua soifua mai, mai ona tua whawhine ua maliu. Sa au mau o ia ni usila, whaingaluenga ai, tau sanga e tasi iwa lua. Sa o o tuai fo ni usila i le umusa ina o le Holy Mangry East. Ma owa ai ai, ua wha le malo silon soifua. O le tau sanga la lea, sa ofisilingi ai, pe fia sau o iai Australia ne, o Langtali, i oe o te fiali, o le ala le na mata o mai ai, mau mai loa i Australia ne. I lona tau no mai la, o tau sila fia, ele i yo o lava tua i se o langa whainga luenga i tonu o Australia ne. Sa tau mwhai i lana benefiti, ma lana pensiona o lo o lai e o mai lava i le taimi nei. Pei o ni usila o lo o ngatailo na o langa whainga luenga. Ai pei ua mana wa mai ana ngā luenga, ua sa ua malo o lo i Australia nei. O lo na o langa pe tu sa o tolu sifuru tau sanga, talo o na mātou mafutai i nei. E misia i le tele o taimi, ona o le nei ta mafo i atua po le tuangani e malosi lana awa. Ai, so si taimi lava i nuai le awa atua ai pe wha misa e whai lava le maa misa matua. Le aso o le taimina o te misia i tele o ia. O le si fo i taimina o so i le maa kama i komeso fo ina. O le tau sanga i luafe ma le ono. Sa whai ai fo i le maa misa. Ia. Ma o le tau sanga lava le na i luafe ma le ono wala ona o au maia. Ona o le tau sanga lava le na na tau tō mai ai tua. E le to e tango fia e ia le awa malusi. Le ala e whaangalunga tā ai ona na o mai tauina lava. Ma o tau mawhai e tuli loa pe alan tala lea i oe. Whaamao ni alan tala e le ito e tango i se awa malusi. E o mai lava ina ua whaamana wa ina nei ele i ananga luenga. Sa o tatal noa, whaasam noa, iai, ia tua. Tua. O whea tonu lava ni mea e te mana e te ta oto ai. Pe a whai o le alifina ngalo le atua ia te oe. A wā ua e matua. Tātou te leiloa, ni mea e tupu, ai ua whai mai sautala. Ai le i o nei i le taimina ave ai mamali ua i loa. O lana tala ia te au, miliama, o te nofo lava i le mea e iai wini. Ia, sa iai lava le mawhauwhau, o te le tuu i lana tala lea. Sa i le mawhauwhau, le ai o tua, po le alifina ngalo le tua le ai, e ave lava tua e sa mua i le mea o iai ona mātua, ma ona uso. Ia ai petai ona o le nei vai tau o tato iai i whaamai. Ma ona ia inga o le ala lava lea o le whaatau nu ina ai.
ia fuafuanga pe ona mafaufau i ai. Ia atonu po ia inisi mea ua o ngalo ia te au ai ua ai o tua o se tangata i loto alofa. O tua e na tele whainonga ina se tasi. O whanau a uso ta mao tua, ma tua whawhine o mātua o tua. O lo ia i mātou, ia e tau lawa i tua, o ai lawa, e tau o na tua whawhine o na uso ia. O mātou whanau fo i ma whanau a uso a o mātou tau songa. Ele ese ia tua e tutusa o mai ia tua. Ia, o lea, sau ia, na alu. Whamangalo i mātou tatou mawhatanga. Ni sefo i o au tō lua mai whanau. Whamangalo mai. Mātou le ato toa fōi i le tau singa o oi. A tatou mafuta ai. Ia, whamole whamangalo i mātou. E maua sono whanga mau i le langi. I le o lai whawau. Amen. Pai no rawani. Whamanu malo, Jesu Keliso, whatalo whatuai lau. Fionga ili o se taulanga, te tai o sani, pe fo ili paia, i te mali, pai launga, o paanga fo ili tala lei a mesi o tato ainga lua, o tato makuto nei. Ia po whafunga mau mai fo i penga te whalangi, ia malo le soifua. Ai, o le nā ua whafonga i se moli mau le tua whine sa mafutua ma le whaalo. Whine e le toi telefo i se matu tala. Nāna o toi wa ave fo ia o ma whatu tuanga. E ni se mātua ia te au. Ia pei lava ona whafonga le moli mau. Ia wale lava mai ona o le whamai o sai tia ai. Ia o lafo mai fo i le whatu tuanga e le mātua ainga. Sunga e le au ao ma mātua ainga. Ia o te whaia sa mātua tala le mātua mawhtanga tua. O le mātua mawhtanga tua o nau tō silfia le haso na soifua mai ai, te ona whamatala fōi tō whine, ia la tam fōi whakapo le vaenga i ole. A ole soifuanga o tua, e le mau tele se vā malo mātou tamā, pēa se ono tausanga. O le mātou tamā, o le tua o tua ia mau natu Pamaa, o ia leo le ulu matua, ona so ele ama e to ono la lato so songa e to fatama e to luateni ua malili uma o tua fo ia tamalai o le matou te mao le ui leo le whana pe ona whai atu e tusa e ono tausanga e vai tua mo le matou te maa o le maftanga fo i la tua mo le matou te maa e pei o se huo e le pei o se. Ango tua si o matu tuma, kia he pei lava o sana uo, e tala noa, e tu wha i fo i mea o le matu ainga. Ia, o le se fuanga o tua, pe on whai atu tua whine, tua wha i la tau,
e le ai so lato tuo fine ai o tin salto yo o tu ia ili tal e ono le pe o tu whafonga sa ia ia ma tua ia tia ia au wa vea ia o mato tua whawhine whanau ona uso ma whanau a hainga olontina ia ma tua whawhine o tua e ila tau nai longa na mafuta whatasi ni tua vea ma tua whawhine o tua i mautau o matua tua ma whakeo fo i sa moa i me sa matua iai o te maitai e swawhai ale mesino o maitai e o ia malu ole a fine lea ole uso e pito ia iu te mautua ia male te maitai o e seta ia le alo lea ole tuangane o whatawhea le tina o tua swafa ia tau ki pūrou ia ai muli ia miliama le matua tua fine titi lava sa mafuta ia i tua ia ona ele titi a miliama ele vaenga uma leo te whala watu ia ole vaenga ia sa avia ma tua whawhine o tua e ole talaanga soifuanga o tua o se tangata e ata mai tele sa aongo ia ia vele e tele foi ni ona te whinga ele e kale sia tua foi o se tangata e fia ile maota le whai fiau o ia foi sa vea ma whai aonga sa ile matunu o tua foi o se siufofonga o pito au le tulofo le au foi pese alo matunu o ia o le ato wha Moimoi e le pelo lava la tala o iai nei e to lua lava ia malona kasene o le ainga o lon tina le tangata ingoa ia foto swafa ia foto o swafa ia tau tigo ila ua lava ia o ato wha Moimoi e lau fi pese alo matunu e mau fo i tua i le whale o le whai whiau e to anga lava e whai a onga sa e a o ina lon soifua ia male swafa lea ole wingo le ngō tua i peo na whamtala atu e le tua whini o le tala atua ia mātou ia te au nei o tunu whamtala fo i nisi o mātou o tua sa ia i le whamai i le whanua po se tapo whanua fo i sa o le mafuanga lea na le ola ai o na ia te vaenga mātua le ia te ia le whamanu ia i nai ana sa ili leo le fōma o mau ia o le ala lea na li liu ai le tangata tangata lea sa ia i whanu ia ai soi fua mai lo tua o tua atu la o le maia lea le vā o le winga tonu lea o le soi fuanga o tua o le whafo tua o tua tonu lea le maia sa ola mai loa tua msoi fua mai ia maua ia le whalangina lava o le mātou i le mātou maftanga ia o le li o ai i le mātou maftanga o ia o le mutua ua whailangi o mātou tua am ia e o le mātou maftanga ia e tuli matai lava se upo e whaimei tua o se tangata ata mai o tua o se tangata e file mu o tua o se tangata e mwhai ona e sili ai se mea te whia malmalama i ai le tuspaia e le e whia rua i tua ma le tuspaia e tau loto uma ia so se upo a whionga le tua ai ai lona a wha lua ona e sili ai ia e sau fo le tali hati o hete le bea ai e leo se tangata wha vasi pe tulou le sauninga e se fo i lona tufa mai e te maua ai se mea le leima se mea o ngā
o se tangata e lofa ia mātou whanau e so se tangata e o lava a ingo lon tina o tua whawhine o mātou te māma ia esi e lofa tua a le pito lava le lofa tua i le hui i le ia wini na la mafu pe o na tala atu ia le tuofi ia tai wini le hoa alusi o te maan tausi o mamana o le tangata e tausi mtua e le iuhale. Ia o inga i o te mato uso i hatua o le taime o le tuatu o luafu ia o le fia foi tua i nisi o panga le kalesia ia ona e al foi le lotu ma ia ao tangata sanga lue mai sa mo pion faia me o mai foi i Queenslandi sa i Nutila sanga lue foi e au foi pese ma o sa e o mai lava foi i nei fa pena sai sanga lue foi tua i kawalau i Nutila i sa yai foi o ia o ngā ruenga na e mata i tuina fo ia na ngā ruenga le lei ia o le pe lava ona whai atu e se le te leo le avanoa tate a sili ai se mea ta fia malama i le tangata e o lava i tono le matoa ina ai o ona lave na e lua loa na e sili ai ia ona e loa leo mea na alua whai wai a le tali mai tua le tali ia e wave fo i le kamakau le toina ta ia turo ma malanga i Samoa i le tausanga e tuafe ma le wha a tonu o se taimi fo i lea a toi fo i hei tua talu o sau me Samoa ia a o lea tausanga fo i lea toi fo i fo i le lotu o le mato ainga i le ainga Samoa tu sa ma o ma se uso sa o fa so fo i fa le polo i suanga la fo i ma ti munga fa le uso fo i ma sa alu le ma fa nga mlanga o na o ya tu le ya tua ya tau tu na se ayo le tamala ya o Silvia so Silvia me o le tali e tua talo sia lo ao fua le ave lo o lungo le mato o te fia mau lava se urukungu ma le pepe tu lo le ma e se le fisili e se le faso songa e sauli tali e la vea ia sa fa lua na auto e faso so fo ia ma a fa funga mai lava le sa o fa ia te fai fo le sili le a tua no mai sa mo o tali e tua tau e whanoi le piki apua sa le halo leo mo natualo ia mateo i pia o le a sa iri mai mea o maue whaia le kuka o le fiafi ia nala mea ina sa tani tau whaososo ia na leto e whaia i lea e alo ese ma lea whaososo ia o winga mātango fie o winga mahalie o winga alofa ia tua ia le tatou ai ngai ia foi ia fionga le ia au na le tua ma la tu e si fia tua ia pani a leu mani seu tua ia fa mangalo tua ua feilo ai tua malona matai ia lo fa mangalo ia o se matu tala populea ia manu tele tu e sauni manu lo fionga le staulanga tato ai ia pata kel patua Narellan halo tato selection ya mo la control tato kel que o compromisso com o filho sabe perante é festival novo o menino pai que
Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by his side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we cry, we cry, we cry. So many friends you left behind, so far and wide. And once you reach the heavens, I ask that you remain inside, be our angel watching from afar. I'm crying now, just wondering why you had to be the first to fly away. Oh, just understand we'll never let go. Your legacy will live forevermore. We cry. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kua. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Back home, sis.
Mary, down the shore she waits so patiently in a sleepy little town where soft breeze blow. There's that lovely little Maori miss I used to know. Someday I will find my way, and I return from over the sea, where my island sweethearts wait for me. Cheryl Moana Marie, back home she's waiting for me. Cheryl Moana Marie, down the shore she waits so patiently. Cheryl Moana Marie, someday our waiting will end. Safe in my arms she will be, my Cheryl Moana. I love you. Love you too. I love you very much. Hello to us who are all Tatu Tawa, or the Fair Tatu Sawi, of Pamaa, Tatu, and I to enjoy to Mau, all from us. Ia tātou whāwau le talo, tātou I fōma talo le tua. Ia tua sisi le se ero mātou ta mai whawau. O le tua lava lau fio le amtanga ma le ngātaanga. O le wawau e o lava I le whawau. O le tua e soi fōpea e tu mawatu le viinga le whamanu ma le whanetanga I le aunoa. O le pule au au le marosi ma le mana o malawa. Mātou whāwhtai I lau fio ta mai le nei aso. A wā ua lau lua silwha I le ainga nei ma lau auna le whionga pātele. Ono le wha moimoi le nei aso se tui nātu le lau walau pa ia. I le tamā I atua. Peo na mātou poto ai le manu nei. Whāwhtai tele I lau fio wa o lea ua mātou sila whai ma bole mawina. Lo lava alofa maruanga le lei le soifua mo le ola. Ia vi ai lau fio tamai I lava ina lo wasu ingo le tau. A o lo mawhanawhana lava I mātou le pai mai o ao e taitaina I mātou I so se mea mātou te iai. Ia fo ia to I lava le viinga le whamanu ma le whawhtai I lau fio. O mātou poto I le nei aso le alie ono le mori mawina o toe sauninga o lau o ona. Le tamā le lio a inga le uso le tuangani. Lea ua whai I langi le fōlaunga. Mātou te whawhtai ai I lau fioro mātou ta māsi sili ese. Ona tele I tū la whai lona soifua mai le amatanga. Awa veo ia o se taule lea I ainga. Ua mātou whalongolongo I mori mau, lona soifua tupua. A sa mātou fōi mātou ta mā, iala o lona soifua ngā ngai mai ai, ao ia te ia le malosi mo le ola.
Whaaftaisili I lau fio o wasa e whātōtonga ina I mea lofa. Te le tu la fua I o ia. O ia lava se au auna I ngalue I maota o whaife au. O ia o se taitai pese, o ia o se whaiaonga o sa, o ia o se wha maupopo I le au talvou. Mai lona soifua ato toa o angai mai I le atunu. Mātou whaafitai tele ta mai tele I tu lafo ina le whaamahoni I a te ia. Mātou tele I mai tau ina foi uinga ta mai o whiangai ma ala o whaafi tauli a o maafutanga uo ma e maasani ai. A wasa whanango lango la wale nei au auna I lau fio ta mai lona soifua e awa o ina ai. Lona tupu ae a o iai le atunu. Se i o lava ina mō sia le maafutanga ma malanga mai ai I atunu I fafu. Whaaftai tele ta maasa e whaonga ina lava o ia. A vea o se whaamalosi I lau e kalesia e o nau mauai I New Zealand. Se i o lava ina vala o ina le tufinga ta maa o le fola ina o lau tala le. Whaafetai tele lo mātou utua. A wasa e whaau penga ina o ia o iai le malosi mleona. Tele o ana au fe au o ngā asa e whengai malona soifua. O ala fo ia o whātaitai mai ino mātou ola ina ia mātou sāwa vali ai o ia mātou le ola i nei lo langi. Ina ia manuia ai mātou na i mātou ai. Whaafitai tele lava le atua, wai ui lava ina tuua. Tala of tau ma la fua I au penga sa whenga iei. Ona o vai inga o le tangata. Ai vi ia lava lau o fio e tele I tu la fua ina se yo ina malanga mai le nei atunu. Ma whaau au I pea o nisi suinga e peo na iai. A le amatanga foi lea o le tāpena ina o le whainga malanga e whengai ma lau fio. E le e titi aso lo mātu utu. E le e whātau wāfo I lona saunia. A wā ua loa lava o na e silfia lona soifua. Lea ua I watu I lau fio e le nei aso e peo na ua e silfia tamba. A o lau wala au pa ia lea I le soifua ma le ola o tangata. Mātou te whaafta iai me umana. Whālia ia o ia te ia le ola ma le malosi. Ma le maafutanga I le nei ola le tūmau. Mātou talo ta ma. Le ngata ua mātou whaafta iatu I lau fio. A o le mātou o lenga I lau fio na mātou ta māsisi ese. Ina ia e alofangia le au au. E uiso na vai mo lona whaatowa. A o ia lava o pelenga o le maftanga o mātou iai I le ona nei. O ia o se ali o ainga e matua I lana wharetana. E wha moimoi iai tonu ta mai. O se tuenga lea o rana tupuranga. Mātou te talo I lau fio le tua. Ia e lofangia le whai malangatu o lau au. O lawa ni ona u se mani vai inga ta mai na e silfia o iai a te ia leola. Ia lofa ma ia e wha mangaro. Ia wha pale lau fio na o vai inga wha tangata. Wana o lau fio o lo silfia me umu. A o le mātou o lenga ia lofa ma ia talia le au. Ia anga le ia te ia le tau mwhaiatu te mai. Ia maua sona no fuanga mau I le maota o lau fio. Whafo ina o lona soifua e peo na iai le nei leo langi.
ia wha ato toa ina lava i le mawhitanga ma lau fio i le langa. A lava fuafuanga ta maa ua mātou ta pena ina i le nei asu. A wāpea au wha mawai o na toe sauni. Ia le ali ia wana lau fio e mawhai ai mea uma. Whatasi mai ma futa mai. Whatonu mai ma wao mai i mātou. Ina ia mātou whaia mea sili mo le aso tua. Ia whailawa mawi inga o rau fio ai awane ia i mātou. Ka fwoi le lolo wao le tau le ie peona. Ia i le neias. Ia alofa wha malu mai o au. Ia mawhanwhana ma ia langi lei me umata mai lolofa. Ina ia whaataunu ina o mātou muna onga e peo na ua e silfi. O lea ra mātou te talo te maa. Anga le lei mai le nei whapoto. Laua ona le fionga pātele. E mai se foi o le tāpua inga le nei a inga. Ua mātou mafuta ai. Ona o le vale alofa i atua i le mawhtanga rei. Se i whamanuia mai lo mātou ta māsi sili ese. Te ape mātou ma whalumanga mai la au fio. E ala i le anganga pa ia. O mātou te talo ia te mai. Io te ko oenga uma o te toi. Tātou ma la au fio e manu ia i mea. O mātou ole ma wala watu i la au fio le ia e ala i le sua pele o Jesu te riso o lo wana. Tu mau e whavavau rau. Amen. Ala wat van falol tato tulai. Ale tua to e saulinga se tato moi fama vai maltama. Le uso ya tua ua vala wina e lona tua. E whailoa tuainu tātou alofa ia te ia. E whamawhanwhanai fwoi tātou o whamawau. Ma whamalosia ia i le whamoimoe mani mautinoa. E toi whatasia i tātou i le alofa o kiriso manu mano. Ua toi lalo ai le oti e whamawau. Le alie ua malingi lau toto le mātou uso, ua maliu, ia e tali lea ia i uru. Le alie ia e manitua, ua peio le fuefu, man le flefu mātou, e peio le mutia o mātou aso, e peio le funga o le mau. E alofa fua mai ma alofa muti vale mai leli, e tele ngese lo na tosa, e tele fo ilo nalof. Le alie ia e manitua, ua peio le fuefu, man le flefu mātou, e peo le mutia o mātou waso, e peo le funga o le vau. Ia tātou te tā. Le tamae, o mātou tuina atu o mātou uso i o au pa ia. O mātou ta au fifo i toi whatuina o ia i le aso ngā taanga. Whatasi mei lātou uma na maliliu o ia keriso. Ma ola ai e whatasi ma keriso e whāwau. Le li e whāwhonga mai le mātou te tā. Ia tali le leia le mātou uso i parataiso. Ia whamawhanwhanai fwoi mātou i le whātotua o mausari. Mātou te whatai ai uma ia keriso le mawhtanga ma lau fio whatasi. Kono mātou uso e whāwau. Kono mātou talo le nei e ala ia keriso lo mātou rii. Amen. Ia, malau tulo e teu whalau lulu sa tātou anga i tunga mau. E whai ua tātou saulinga mo whotua i whai amoni amoni. Ai o sua. Yeah, we need to keep there because the parent will feel like they're
Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by His side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we cry, remain inside.
Back home, she's waiting for me. Cheryl Moana Marie. Down the shore she waits so patiently in a sleepy little town where soft breeze flow. There's a lovely little memories I used to know. Someday I will find my way and I return from over the sea, where my island sweethearts wait for me. Cheryl Moana Marie, back home she's waiting for me. Cheryl Moana Marie, down the shore she waits so patiently. Cheryl Moana Marie, someday our waiting will end. Safe in my arms she will be, my Cheryl Moana. Yesu for imaine ai sosiai la solefana. Amen. Yay! All right, cool. Go. Oh, jangan cover sih, cover cepat benar ya. Ini macam, ya cuma terus, udah. I love you. Love you too. I love you very much. Hey, surprise! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kua. Happy birthday to you. Hit it, hooray! Boleh pegang ya? Ya. Pak. Bye.
Faal pe along sa nginga. Le mate faal pe along sa nginga. Así mo. Tu tai nung mana ia le nua ipo tala leu, tau malelei le nua ipo le urua iali. Tu tai tanga le sao le inga sa tunu mafono mo le ala taua. O le foi ua tuta le sao le tamanei, ile mea lango mawai o ia. We now arrived at the place of committal where this man is going to lay to rest forever. And I believe you understand the situation here, that it's an unavoidable situation. Nothing we can do much about it. So just go ahead with the prayer of committal. O leu tātou silfia al tūlanga wai ai nei ona le lolo wā al tau. Le alim whaien whal tātou sauninga I lunga o le tunga mau. Ia whātau nu pēl tātou sauninga. Se taimi, wha o le ngā luenga I lātou morona whalau singa. Ia tātou tālo. Le ali ie Iesu Keriso. O lau taoto I le tunga mau I aso e tolu. Na e whapa I ina ai tunga mau I lātou uma o e whātua I la ua fio. E ui lava ina tānu mia o lātou tino I le ele. Aolo lātou wha moimoi. Lātou te muli muli I la ua fio I le toi tuai. Mātou talo ia mapu file mu le tamaa. I te tonu o le tunga mau. Se ia toi whātu ina o ia. A wao lau fio lava o le toi tuuma le ola. Le li Iesu Keriso. Ia vailo mātou tamaa I le malmalama o fufonga. I le malolo e fio ai e whāvavau lava. Ua whalauina e le tua le tamaa. Nai le nei o langa. O le foi o tātou tuatu ia te ilo na tino I le lele na whaiai o ia. Na muai te tu Keriso mo tātou iloa e toi whatuina I Keriso tātou tino aunga vale ia whamaluina whatasi mai ia. O lo tātou tuina atu le tātou tamaa ia au pa ia o le tātou wali ina ia tali le leia o ia. Ma toi whatuina lo na tino I le aso ngā taanga.
Ia tātou tālo sia o tātou tamā i luma o le tātou walia Iesu Keriso. O le ene whetalai mai. O au nei o le toi tūma le ola. O le whātuatua mai a te au. E ui lava ina oti, a e ola lava ia. O tangata ola uma o e whātuatua mai a te au. E le oti lava e o i le whāwawau. O la tātou tali le ali ie whāwhonga mai. Le ali ie, na e tangi le maliu o la uo la salo. O mātou ai oi e whamawhan mai a te mātou wa whanonoa. O la mātou o lenga lea, le ali ie ma le whātua lava. Le ali ie whāwhonga mai. Le ali ie, na e whātuina tangata oti. Ie fōina le ola whawawau lo mātou tamaa. O la mātou o lenga lea, le ali ie ma le whātua lava. Whonga mai. Le ali ie, na e fola i le pangtāna Salamo. Lua te whātasi mai ia i parataiso. Mātou talo ia whaulu whale lo mātou tamaa i le manuia o le langi. O la mātou o lenga lea, le ali ie ma le whātua lava. Sa whātai le ina lo mātou tamaa i le vai o le puppet songa. Ma whauina i le suau o le olatanga. Mātou talo ia whaofi a te ia le maftanga o le aupa ia. O la mātou o lenga lea, le ali ie ma le whātua lava. Le ali ie, ia e whamatala loto mai a te mātou e whanonoa i le auwala aupa ia i le tamaa. Ia vea le whātua ma o mātou whamaa whananga. A o le whamoimoi o le ola e whawawau lea. O la mātou o lenga lea, le ali ie ma le whātua lava. Tātou talo whatasi le talo na o mai o le tātou wali whaola i a te i tātou. Lo mātou tamai o i le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo le lo langi e pēo na whaia i le langi. Ia e fōi mai a te i mātou le aso nei ia mātou mea ai e te tau ma le aso. Ia e whamangalo mai a te i mātou ia mātou angasala. E pēo na mātou whaia na whamangalo i nātu i e wanga le anga mai a te i mātou. Au a whoi e teite ina i mātou le whao sosonga. Ai a lawe ai mātou mai le leanga. Au ai ou le malo ma le mana. A toa ma le vi inga e whawawau lava. Amen. Mai le kukako keu funga la au whamolmole i lunga o le pusa whamolmole. Ia tātou te tāna. Le tuae e whapea lava pea lau a fio. E le i ua tau sanga. E le mawaelo walo whamuti vale. Se i mātou sanga manatua e pupu leo langa. O le asfo i o ti ai wanau lau a fio e sila fia. Mātou talo ina i e taitai mātou e lau lava nganga pa ia i ala o le ami o tonu ma le ami o tua i aso uma o lo mātou o langa. Mātou tautua foi lau fio i so se au nanga i maftanga o i kalesia i le whatua tua mausali. Ma le whamoe mautinoa, ma le lofa i tangata uma. Mātou te ulu atu ai le fia o lo malo, e ala ia keriso lo mātou wali i. Tua, manuia lo malai. O ele fuefu e te foi le fuefu. Le li e foi atu ia te ia le mapusanga e whawawau. Ma ia whasulu atu lo malamalama ia te ia. Ale tu lava. Just before our final blessing, I would like to extend sincere thanks to all those behind the scene in the preparation of the funeral service for this beloved man. Thank you to our funeral directors for the work that you guys have done. And thank you guys who have organized the funeral. Le whai ua taulanga whaftaitele lava le malu tātou ainga.
Tau mau e fue fai mai o na roto vale lofa il tamanei ma awai e sauninga whaftai ai la tau sa tape na ina nei sauninga. Whaftai foi ina ua valauria o mātou tangata mātou te awauna e osi le taulanga mō le tamanei malona nganga. Whamania le tua ia tau tolu tau tua e taliu i ainga. Tu tai mua le tua ia tu sa. Malutia o tau i le paolo na aolofa. And please look after yourself. The virus is still going around. Ia fatasi le li mautou. Whamalingi mai li whaoloanga le tua le tōngi ola ia tau tau mautou a inga mautou whanau i le suafa le tamaa ma le alo ma le nganga pai. Wai u le tātou sauninga. O ia o tau e whasoa i le manuia ma le file mua keriso. Tua e whaftai. Singa kalola wara inge, ke ima kore e roa warea, ke tau koia, ke tau kore e aina, kusai marpaka wasi. Gentlemen, and it concludes our services today on behalf of ourselves and on behalf of the everyone. Thank you for your attendance and please stand for the table with your hotel for refreshments this afternoon so everyone can share memories. Thank you very much. Wa kore o ko fai un ngaru le kamau. E ko e wasuria le anga ngai moe le kafawa. Le ko la o ku le ala le ku kai malanga. Mai foi. A sau moa la usua. Iru ko le ngai as. Lea wa e sa ngoa ia fionga paia le hua. Baile marumaru. Lea wa e whamakala upure ola. Lea baile a fionga paia le hua. Le foi wa e whamakala le lili for kunga mau. Lea wa ka penga wale ka oko iai o le tingu mani ukua. E langa mawai I lo mo fo sa. E wila wala inga whale kou langa o kau. Ai o ke mga kui e si kaimi whaka uu ngā ruenga re partainga ruenga. Lau ka kou whailing e I kuasu. Rei lawa sikasi e koi whamo ngoa. Wao lea o whamara marabainga I a kionga le kua. Nei whai skasi e koe whakau ke. Wao whinga galo lea o le kua o sao ki ai ro kāku wala. O le kawi fo I lea o le kāku wala. Ia kumawaku le miinga le whamungu ma le whawhakai le kua. Wa ronga lava whingalo e whai lea. Ai leo kākou loko. Whakai ala ai le maunga wao le ngaruenga sai le ngei asu. Lea wai whangua le whakaupainga le kamasori. Lea wa sili mea le seunga. Wa sili foi foi le kaupai. Awa o lea ua kau I longa kau ngun. Ma ko ke whamalu wha kuloa kuai pa ia Samoa. Ai mai se o sae le avea o lau whionga pakeli. O le pa ia lava lea o kama mo lako ainga o ainga foi mo lako kama. E usanga pule ma kumuai ku au ma la kau ainga le kai ma le vao fonki. O le ale o iai sa ma ko famkran.
Ngungu aku I whare polu o ko whinga. O langa lea ma ka whaioi. Pe kai e le so. E hao lava o ngā moku le pā ua sila fia. O le sunga ia kua. Le susunga il kama o le alo li. O le li o ainga. O mamalu ia o foko kausala. Sua ai le mangaku mo le ainga sa maunku. O ia o aki mo le kolo. Sua ai fuarfau mo le pouri. Le paia I le usoli malo maripoa. Lea ua mafua ai o ngā aunga au ke le sau. O ngā le wala au paia le. Wa e la se ko whai a inga ia. Sunga ia muripola ma sau Paolo ke malu ai. Se I kau ma whai aku se mako wharoan. Ui lava o malau sunga. A wala mai le whale mariu. A wale au whainga luenga. E le mwhai o ngā mako ua I lalo o le ua sikaulanga. Le anga o paia ia o le atua e ala mai ei munguia. Lea, mako ke whapea kuai se whamakalanga whakaua. E ui o le maliu kua. E leo se ku malo po se usufong. Ia awa mako ngau lava. Ia whakingi ka ngungisi o fuafuanga. Mako ka fia foi le malo. Ia o ngā wanga lava o kuikuinga o le whamai. Mea lea. O iei se ko whai le ngei ainga. E mai se foi le pai o Paolo so whamar mo lunga lea. Se I momori aku le mako whawkai kele I lau whiunga pake. Ua malo whawkai le whai o le whaiwa. O lea ua kau I mangura ngā luenga whikai le ngei asu. Le foi sa e kalakala le whiunga le kua ku whawhengai le ola ma le ola. Ma le oki. A o le oki o le manguia lea o le ola o ia ke riso ia. Whawkai le kua. Whawkai I lau whiunga pakele. O lea ua mawhakawhanga le ainga gei. Lea ua lalonga al koa malie ma le loko kele. O makafi foi le au pong sasa au fiufi ai le ngei ainga. O ngā sau ngoanga ma whamawhangwhanganga whale kua lau whiunga. Kat kong foi la ai le ngei asu. O au whamai senga I ai le paio a inga usa makua whawhingei. A ngai whangau o kangi mai ala. O lo fia wai ko e sa nginga o le kamai a kua. Ai pe kai. O ngā pulanga whare kongo o le whamai e pio ngai ai. E mea lea ua mako kau mwhai ai. Kau ia lava o se mea I longa ai le kako ma whanga le ngi asu. I longa ai se vai eli o le ainga ngi. Sa au ku vai ai lau sunga le pake. Lau whiunga le pake. Lea le haka mako kau mwhai ai. O maunga mako whamangisi lau whakamari. E leir ngai ave ngō fie. Whakamari maunga keunga SS. Lea wa iai. Le keu kusi lea se lau kala. O lau sua kal sua. Maunga keunga e longa uka. Lea foi ua mako whapenga o whai. Ta mori aku ke kusi lea se lau kala. O lau kou whaalea pakeli. Malia whengoare kou whae lau whiunga. Kou lawa se lau ka mū ka whea le marikoa ua iei a aingi. Lea ua whaia kuai le kou whae lau whiunga.
Kao para le. Kai lo ko. Kau le pua manga wau. Ia o ro pase sel ngai. O lau kanga foi lea. A lea o ke lenga foi lea o lo fanga ile ngai yes. Fa o a ku ala ile ku. Tasi le Afrika la. Ke lea o sa ngia foi ile ngai lau kanga. Lau kai kai. Awale kaliwa ku le moka. Ia tali le sua. Kau makaga ila ofionga le somo le fiafia ngangi ai le kua lava le falo alo le ngai ainga balawa kwai ma le fa maura kua sa ngie le ngai ainga le fale ainga ka ko ke mapu yai ka uma le sa nginga ngai e fai se fa malo skigo fai se kau makaga ila ofionga onga ka ko li mai le fa fa ia ora fanga kai foi I masamako I lo wanganga le falo alo fa pekeli Mau inat. Nung singa ia ele soal ba nang kalai. Nga fenkao lau ko le ko le feo ko va se loa. Pui ia. Aki malau kolo. Whainka foi ele wheangai a mā ko ngio kau ki lea lea kua e whea ua lea kua. Ia moloko ma malu moloko pa ia. Kau ke lei māsangi ni pepa. O le whinga ngalo lea kua e le wala au pa ia I atua. Leu ka kou whasanga ia. Ia lal mā kou kala mā kou ke le sola I le sola a whaleaka. Pe mou le mou o le kumaloa o le kou kumaloa anga. Ma ko ke le folo mole inga foi lau ko whāloalo, ma walunga. Man kuai ale le loko le ngau inga e ke ila muku or kui whiki or kenge o singa. Umanga kula le kenge o la koe foi longa inga, e kangi longa ma a meiso uoso ke anu maa. Ava kule o longa oso. Sau lo le lau ua o le lau paongo ma le lau whala, sau whasa fua o longa oso, o le mea kuki. Le eise sing whawhikai e. Ma fua ele mua whikalai ngā lea kungu ua le su la whala o ka maika. Ngi le su la whala o ka maika I le langi ula mo le lama le soli o le masinga fua kia le o le whaife au e ringi lau no leu. Man kua fo ia kama o kuspa ia whai lapi inga le poa koa e au po pi ia o kao fiofi e risidis. Mai lo le kao la kama ke I roi. O ke le kua o e ke alu se e whamanguia mai. Mau nātu. Ke reiro e pā ke le poko I se manguia wa le ingi rau rau. Ai o le au kakalo ia I le kua I le langi. Ia makala le langi ko mai anga whamanguia e loko wa inga whakukumu mea wa ko whangaonga o inga. I loko uanga le leima loko wa lofa. Maloko makau le kua manga wauna. Ia iro nganga le leia I whawhololo ko soifua o ko inga. Molo malosi a wale ngā ke vaema lima ngā luenga le kua le ngaka I kongo a inga o le kalesia. Mai lisi mea maunga, ke vaia, ngā ke au le leia. Malawa le kasi o lau awa. Ke musu a wakure si whamangu yanga kau muri a kwa ingisi fufinge yao. Muia mupola pa ia mawalunga le inga I ong kulanga whalupea le alea fea I se leo. Whamanguianga longa lua pa kele o whamanguia whako inga. Kupua e au kou whangau ngie a leia whalupolu. Ngie anga waa mor kala leia le kua. Ngie e kai anga waa e kausia inga. Au la kou sori le mukia ia pepe. Ia ingu le lele lo la kua fu mar kua. Ia iei whamangianga le kua ia ki o kou mono kuai. Mea ua kou whangau ngau. Whakukumu e le kua. Pā. Mangia wai le kua I ki ngā.
mai solo ko ai nga fenga ia mali a mi nga le kua yo finga lo le kua le ko le fen ko lo asis mai solo ko fanga fenga i manga luenga mala nga i ngole ala ia ile nga le yo le kua ku kai mo la kusi ai le kua yo ko lo ko la ko kala le nge kele lava ka ko mafkanga nge fef Ua whamarole, sa ngoi lau whenga pakeli, kalo le koe whasilia si wharukalanga, e lea ua, ako, ka mai siwi, ia are masinga fui e le soa lau sa uanga. Ia, la ka ko whaia whapea, hawhkai o lale masa salo la engei, i whamangu ianga e pei o mai, lau, yonga le pakeli, ia wharalo, ia mangu ia fo i lau kukariwo, ia whakaru e le kua i fua. Malengo fuanga o loa Moimoi, al whaaloalo whapekeli. Go whaftai, ono wau. Thank you so much. Are you guys still live? Yeah. Yo, I love mo mailingi o fia mari. Mako poko. Yo kingo maliule o kua. Lea o mai au kai no ko saungi. Yo la ko mako le fare maliule ko ko. Se ia se kula se aso ga se avongo. Mango ile kunga mango. Ya. Onga koe malanga mai ei leo le whare maliwe ke uronga kingo
ia o kai mingi ia langa o lea lo wāre kau wa ia fo ile kunga mau pere whai o ka oko ai kai mingi ia e mori kile aku le whawhkai ia o kou Moimoi o i lava o Moimoi ia whawhkai kele le ka poinga o lea wai u mangu ia me uma lea i lava se mea o whare kongu i le aso kua maronga koe sao nginga ringi i aso ia wako e fo ile whamawhangwhangai ngā i o kako ainga aua le popole mai ia popole i lo soifua ma safe le le i lo life ngei kei wa whainga i le whamai ia a o mako ia o le alava e mangu ia me uma le lava se isi o mako o whare kongu ia se vanga ngā ai le ngei aso e whasingo ia kua ia le foi o mai a mokuri leia me uma ia lofa mo le anga le leia le tua ia lofa ke le aku ia ko uma lofa ke le aku ia ko uma Samoa o ngaku aronga a fai o whafonga mai ia le ngawa e sile mai o le mako a lea kaunwhainga au alawa pelenga ia o kua mo le mafukanga lea ua whamaea inga ngā luenga o le ngei asu. E ala i longa koe saunginga. Ia ka poai mai a lofa ke le aku ma kou. Ia isi kaimi ka kou koe whailo ai. Ia makalangoa e peo ngā. Iai a ia whamanguia ke lea le tua ia o kou. Ia whamanguia fo i le li. Le tua i le ma kou mawhaka. Ngei ma le whaloalo. Whawhaka i ke le lawa. Mas papa maguia nga se kolu mo le kakunia ya inga hibit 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 ya mas pamuia nga mo ya mas pamuia kolu nga mo ko inga ya kwa hibit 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 wa petai ya, ngomong ah.
You guys still recording? Are you still recording? Hello. I just want to say thank you to Tonga Vision for covering Paula's service. It was amazing. Thank you, everybody, and thank you so much for watching, everybody. We're going to go to Collingwood Hotel, have a feed, and have some family talks. You guys are more than welcome to join us if you'd like. But thank you, everyone watching from near and far. We all love you so much, and thank you for being here for Paula's Day. Yep, Manguelea, so fam. Love yous. Bye. Say bye, everybody. Bye. Thank you so much. Yeah, all around the world there are like 6 million. So thank you again. Thank you so much. Yeah, but you guys are more than welcome to join us.